Сусӑр ҫынсене пулӑшасси Чӑваш Республикин Правительствипе ӗҫлев службин органӗсен тӗп тӗллевӗ пулса тӑрать. Ку енӗпе ӗҫпе тивӗҫтерекен центра та ҫине тӑрса вӑй хурать. Республикӑри предприятисенче ҫут ҫанталӑк кӳрентернӗ ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтересси мӗнле пурнӑҫланса пырать? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ предприятире пулса курчӗ, унти лару-тӑрупа паллашрӗ. Сусӑрсене йывӑр лару-тӑрура пулӑшасси, вӗсене пӗлӳ шайне ӳстерме е ҫӗнӗ професси алла илме май туса ӗҫпе тивӗҫтересси пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри теҫҫӗ предприятире ӗҫлекенсем. Завода ӗҫ шыраса сывлӑх тӗлӗшӗнчен хавшакрах 30 ҫын килнӗ. Вӗсем тӗрлӗ специальноҫпе ӗҫлеҫҫӗ, слесарьсем, плотниксем, мастерсем, станок умӗнче ларакансем. Ҫутҫанталӑк кӳрентернӗ ҫынсем валли вакансисене реабилитаци уйрӑм программипе килӗшӳллӗн суйлаҫҫӗ. Хевтесӗрскерсен ӗҫ калӑпӑшӗ ыттисенчен пӗчӗкрех пулни те шута илеҫҫӗ. Станок ҫинче ӗҫлеме вӗрентнӗ. Профсоюза кӗрсен профсоюзра член профсоюза пулса тӑраҫҫӗ вӗсем. Вӗсене условисем туса, лайӑх кӑна пулӑшса, спецодеждӑсем лайӑх кӑна парса, станоксем постоянно ремонт туса тӑрса. Кашнинче эпир проводим лучше по профессии ирттеретпӗр эпир, весенние старты, веселые старты. Вот недавно пирӗн пулса халь к 9 мая турӑмӑр эпир «Салют Победы» песни питӗ лайӑх ирттертӗмӗр, конкурс песни ирттертӗмӗр. Сусӑрсенчен чылайӑшӗ кунта 10 ҫул ытла ӗнтӗ вӑй хурать. Вӗсен яваплӑха туйса тивӗҫӗсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Техмашхолдинг предприятийӗ 2013-2014 ҫулсенче сусӑр ҫынсене ӗҫпе илмелли квотӑна туллин пурнӑҫланӑ. Яланхи ӗҫ вырӑнӗ пур чухне сывлӑх енчен хавшакрах ҫын та хӑйне ыттисемпе танах туять. Тус-юлташсемпе хутшӑнса ӗҫлени те йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме пулӑшать теҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Анастасия Алексеева, Андрей Спиридонов.